الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu añár zuban buzón de tamam musolman bái boin beggúnore dilor sáte salam ar dua. Allaye onora beggúnore hefzot daman mazé rakók. Amin ya rabbal alamin. Onora beggúnor samne ekkán beci dami ar dorhari kúcir hóbor loi, tajubi hóbor loi házir óilam. Ki buli hoile, onora ottú ze uggúa kitabor fistá dehóra, nukta loi loi, nicán ókkol loi loi, íba loi uggúa elme tajwidor kitab lehá giyé, zibár dil kitab fura duniyar mazé, honó decor mazé, honó koumor torfóttun aijjó bair no óiye, alhamdulillah. Beci barir mazé kitab íbare cíkile muktasor thaimor mazé Kuran Córifore aam maincé, háfez ókkole zendilla Kuran Córif fori fare, moulovi ókkole zendilla Kuran Córif fori fare, héndilla Kuran Córif fori fare, alhamdulillah. Ar zodi ere ulamaye keram ókkole foijjé de óile, endilla háfeze Kuran ókkol zin madrasar fonne ókkole foijjé de óile, ítarattún moulovi baade zibá uggúa kerator course gora foribo, gora no foribo, mustakil. Ekbar de asé mane cúbai kerat óite, nuran training óite, diniyan ibár mazé hásil gori faribo. Tóile zetará kamel cúruttu loi ahér foijjonto ibá mane de asé cíki felaibo, ítara de asé mane añárar online karihánar torfóttu tarare de asé sonod diya zaibo. Ze sonod loi de asé ítara madrasa ókkolor mazé kari hísabe, ustad hísabe, endilla mosjidor mazé beci bari ustad hísabe hédmot gori faribo. Alhamdulillah. Te alhamdulillah, ibá beci dami kitab boinne, kimoti kitab boinne. Ze kitab uwá Mahadul Haramor tún farek óiye de ustad ókkole, Ummul Qura tún farek óiye de ustad ókkole, endilla Modina Córifor mazé foijjé, Mokka Córifor mazé foijjé, duniyar mazé foijjé de endilla ustad ókkole foriyóre hoddé hondilla. Añára kitab uwá raká beci ibáttun faida gori faillam, beci faida hásil gori faillam. Tamam musolmanottún kitab ibá de asé faida óibo. Ar ze manúice kitab uwá lekí ibálla añára beca beci dua gorí. Ar de asé mane ki kitab ibá tamam musolmanore foóñsaibálla buli Allaye kobul gorí buli añára beca beci dua gorí. Háfez zibá de asé, ér bútore Ummul Qura de, Haram Córifor ustad, Ummul Qurar mazé yó ustad ókkolor ustad, Haram Córifor mazé yó kari ókkolor ustad, eto boro uggúa cék. Endilla Ummul Qurattu ar uggúa ustad. Tóile zibá uggúa hás gorí ere, Ummul Qurar ustad, Haram Córifor ustad, ibá diye de hoddé hondilla, e kitab alhamdulillah, elme keratólla buli ere mizanot dhuli beci faida kitab boinne, beci mubarok kitab boinne. Te zibá lekí ibálla beca beci dua gora zar. Allaye de asé kitabore kobul gorouk, ibár mehénnotore kobul gorouk, añár háfez zibá de asé. Endilla ar uggúa ustad, beci Mokka Córifottún de Modina Córif dinanottún ene fonná foriyóre beca beci de asé mane digiri loiyóre hásil óiye de héndilla uggúa ustad, kazi sáb. Ibá de asé mosjidor mazé imam o kazi o. Ibá 1 bosór foijjonto foriyóre hoddé hondilla. Añí kitab uwá foriyóre beca beci faida faiyí. Ar de asé ze kitab uwá lekí, ibá de asé beci dami manúic, beci kimoti manúic, muallif azim. Ar e kitab uwá de asé oinno zedún kitab, kerator kitab ókkol asé, híinor dhuli ibá uggúa beci dami kitab boinne, hé hoiré hagos diye de asé. Te ar e kitab uwá foriyóre, cúru óite ahér foijjonto foriyóre Modina Haram Córifor mazé ustad boinne, alhamdulillah. Íbaye de asé kitab ibá foriyóre, añí de asé Hérom Córif or ustad bonibálla Allah añáre toufik diye, añáre hagos diye de asé. Endilla Maadul Héromottún, ar endilla Ummul Kurattún farok óiye de, ustad ókkol foriyóre baade yó, ibá beci dami kitab boinné, kimoti kitab boinné hoiyóre tará nize baade hagos diye de asé. Endilla Bormá de Bangladecor mazé kari bone de duwá boro boro kari asé. Bormár bútore óilde añárar Hozorot Kari Ali Ahmad Damat Barkatuhum Maddazilluhul Ali, ar uggwá asé mane Kari Abdul Goni sáb Fotiyar mazé, Kari Abdul Goni sáb Maddazilluhul Ali. Ibá de asé mane Bangladecor Tonzimul Kurar ki boro head eriya. Ei tará dinizone beca beci barik kitab óiye, beci bemesal kitab óiye hoiyóre hagos diye de asé, Bormar Jomiyatul Ulamattú diye de asé. Te alhamdulillah, aró beca beci ulamaye keram ókkole ibá beci bála kitab hagos diye de asé muktasaror mazé. Te añára ze decor mazé así, ze decor ze kunar mazé así, ziyót así híyantu, ze decor mazé así híyantu añára kitab fua añára de asé mane ki sailé fori fariyum, foriyóre de asé mane ki Kuran Córif ore, ótoba de háfez ókkol zendilla fore, héndilla gorí añára hén gorí fariyum, fori fariyum, nizor góror mazé fuaindóre añára cíki fariyum. Allah añárar beggúnore amol goríbar toufik douk, amin ya rabbal alamin. Te añárar online karihanar mazé ustad ókkolla, moulovi ókkolla alok group, endilla madrasar fuain endilla alok group, endilla de asé mane ki school student ókkolla alok group asé, endilla am maincólla alok group, endilla sodor ókkolla alok group, endilla gorí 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 re añára group banai fonná fari, alhamdulillah. Onora zetokkán manúic asó, hetokkán maincé endilla group or mazé aiyóre fonná fori fariba, alhamdulillah. Haftar mazé sirif duwá sobok, ene ze 15 minit, 15 minit, 30 minit, 15 minit, 30 minit zodi onora zodi kurbani goijjó de óile, te ibá uggwá de asé mane ki, onora nize baze Kuran Córif ore sóiyi gorí, en cúndor gorí fori fariba de háfez ókkolor dóri. Onora nizor fuain saindóre ustad boniyóre góror mazé talim di fariba. Endilla salahiyot diba. Incállah onora ze ziyót asó híyantu fori fariba. Onora zodi foitto sódde óile añárar contact goille, añárar group inor mazé aiyóre onora fonná fori fariba, alhamdulillah. Allah añárar beggúnore amol goríbar toufik douk, amin ya rabbal alamin. To alhamdulillah, añárar group inottún ustad ókkole fonná foriyóre, ehón mazé añára Bormar bútore Korean moktob mazé alhamdulillah siyar ibá salu óiye. Ar Kutupalong elakar mazé, Baluhali, Jamtuli elaka inor mazé Korean moktob mazé salu óiye, alhamdulillah. Bacensor mazé yó 10cán moktob mazé salu óiye, alhamdulillah. Te goto ruzar age, mane, añára de asé mane, añárar kari añárattún 20 zon foijjonto ustad ókkole sonod di de asé, kari sonod. Te mumkin de asé aró 20-30 zon foijjonto ustad ókkole kari sonod óibo de asé, alhamdulillah, dua goriba. Añárar moksod óilde fura duniyar mazé zeçé zeçé añárar koum asé, añárar hotá buzé de, añárar zuban ibá buzé de, tarár hañsé hañsé zinis ibár de asé foóñsaibálla buli añára mehénnot gorí, kucíc gorí. Te onora de asé añárar fúañti hámaha duar mazé, endilla mehénnotor mazé, taitor mazé táki, tákot dóile kiyamotor maçor mazé onora de asé añárar fúañti córik tákiba. Allah añárar beggúnore de asé amol goríbar toufik douk. Allah añárar beggúnore kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Te alhamdulillah, añárar group ibár matahator mazé aró de asé bout talim ókkol diya za, ér bútore añárar Maulana Hanif sáb rahmatullah alaihi, zibá language asé Rohingya fonná, ibáre de asé beci momtaz hasiyote talim diya za, alhamdulillah. Ibá de asé beca beci báiyain ókkole foriyóre de asé mane añárar group inottún sonod loi de asé, alhamdulillah. Onora zodi endilla ze honó báiyain de foitto sódde óile onora fori fariba.